Mulate. Mauli ate batulang bulutuk kurang pehami ipang koraon nami bangat juma rajai saat baut ulu pangandat tutulang nami si pakar. Oke, pasama mo se ulu pangandat tu bona tulang nami sinaga sekali madaw anani hari sada mabain sinaga nunga sama tutu hula-hula nami siagia dapat deangan. Siagia dapat deangan. Sama musa itu hula-hula nami si Mamora. Hula-hula nami si Mamora. Idiangki. Si Mamora. Rodong data. Hula-hula si Mamora. Hura-hura utal galung. Wah, habis be. Nga asik kobe atau sama tuh pariban nami pariban nisut baru si pakar nga pangalian pariban ni nga baru si pakar dia do inang baru si pakar paribanmu inang pariban, baru si pakar. Ilo si Munte, pariban si Munte. Nod dan yon. Sama mo sa itu STM. STM. STM sahata. Patakas masudi bang. Akari sa sudi arisan na isa. Pinggir panganan ada kan? Pinggir panganan tu dong sahuta STM sahata pala merica. Dong sahuta. Pinggir panganan tu punguan kor amaget semane. Sola Gracia. Sola Gracia. Pingga panganan tupungan kor ina Debora. Ina Debora. Pingga panganan tu tim doa HKBP Simalingkar. Pingga panganan Pingga panganan tupunguan pertanyaan wi obat. Pingga panganan tulong sauta si bisa panetonga. Pingga panganan tubuhan borsa sirumonggul sertur tulupulau Pak Simalingkar. Do bos na kota Medan di pesada mah. Pingga panganan tubuhan mapir jalang. Pingga panganan mau tupu peparan yo putra juara pagi. Juara pagi. Pingga panganan tupu peparan yo putra datu barulas. Tes. Tuhan mula. Datu barulas. Tu boru. Boru ni aso utak paranak.
Paya samu jam bejaun. Ngau dia lau. Sabar dah. Hoi hoi hei. Piring nyon. Hei hei. Piringon. Ipayes jo bejaun. Pinggang Ya, panganan tu popara na puta. Ay hola Oh, sa pusati. ato. O pusati. Seto Paya kilala. samu jam piringon. Hei hoi. Partibi. Hoi. Partibi. Non, bejaun. Datu sidari. Pinggang panganan tu pinopan na puta. Hopar na solo. Hei hoi. Piringon. Paya sita bejaun. Pinggang panganan tu pinopan na puta. Pade na mora. Pade na mora. Pinopan na puta kijang manubung. Kijang manubung. Tuha parudul nami si Jalo titi marakup si Tijak. Non. Ay mo lubo niya tor langsung macam berdaya sa gabi alawon. Olo. Oh, boleh. Dang mabagi jabar de Gabi, gabi, ayo dulu. Awaw tulang. Hoi! Hoi! Non, bukaw to si. Pingga panganan mo tuna dua-dua ni hutaon. Tuhan hasuton nami. Margareba. Dohon Na dua-dua ni huta. Taba hohong masatokin asal itu tuh macam orang mangan. Tapa ho, mapete stok kayo Pingga le. panganan tupang ulu ni urian nama masu-masu. Boru do hela nami. Deum so ko masape. Ngano namang idea situ ah. Pingga panganan mo No. tu pemerintah setempat. Situ ah. No pamare tayo sa paduma. Non. Ngay so pero pangulan ni Uria do na dua-dua do pamarenta na. Pasada mesi. Pingga panganan mo tu ama ina nami perhobas. Kay dia. Perhobas. Dia. No, ina. Oh, ina Patrick. Una kola na tetene. No, na marate atin. Na. Hey! Oh! Bain. Tabuk ka madala no siya no raja nami. Dia. Pingga panganan mo tu permusik. Pingga panganan mo tulong at tubo namin na mga may boruta. Jadi hubungi dohami. Sa tabi jo sa. Udu tiamu nate ama. Sa tabi jo. Asal tatu tuh Matanyang. Wah, suhu nami. Boy, tak tutup permanganota. Ngabu memang. Boleh. Soal kon. Atom, Oh, jo. suhu parburu. Pau dulamu maju lah, Mang. Ano peta uduti ya, Mang. Abu Ibi. Emak. Mare deh. Nung ngadilehon ho Tuhan si panganon nami las tatarusan.
Tuhan saha tutikion uhilalah hamido padonganionmu di ngulu nami tarlumobi di hasuhuton nami dison paranak dohot parboru dina marlas niroha hami dinaong jinakon nasida pasu-pasum marhiti naposom siatong-atongan ihuriam atong lama masu-masu mahodi ulaw nami sadariom jalaho manamadongani hami nang nadua hasuhuton nami di bagasan las niroha nasida sahat rodi napaujukon ulaun sadarion alani Kristus Yesus Tuhan nami asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata ama dot parsaoran itu di parwadiama nama dongani hamuna saluhuna amin upasatami mau setu hasuton nami laho mengudut
Di moliate ma dihita. Moliate manang di parsarata di bagasan bok ni ari. Ala asi doho olong ni rohani Tuhata. Mangiri-ngiri kita di bagasan partikyanon. Boy rap udur hita mangudurhon anak turuni huriai. Sia bagas jorona marhitehon na posona. Roma hami ison inang sijaya. Dongamu punguan ina di bagasan partikyanon. Las rohanami huidahami hinauli hinadenggan ni persaurata di bagasan obason tung masai uli denggan idaon. Jadi mau lihat mak di ho aswin molo husima nakin Oma jabar di dong sahudan na siapa nih tonga? Hirana sering pitik Dong sahudan na siapa nih tonga? Kisi kola minggu hita. Abang baru nami Tiki tidur au jamu sa mangajari. abang baru. Jok do salah si au. Kami. Molo ni dok adong perlombaan. Madabu pesa madawur petor. Madabu sering doi mana marede pinatupa molo salah ibana padohana. Ate jadi mola ate ma hirana apit jamita sinakinani najinalom sian amat tapadi tate. Parroha homai. Tung masay goda kia dopo dai nakini jaloho di jalohita siap bagas joroni Tuhata marhite na posona te. Jadi ibereko hami jongjong lison. Sarihod dogo ina selasaon. Ate mananga diga pe asal manong ijaloho paso-paso siya Tuhata ya te. Jadi denggama hamu marna tua-tua denggan markeluarga asa dapotan paso-paso hamu na pinasaha ni partohonan ni tuhita saluhuna. Jadi si dohonon nami ina tangpala kami maredebe. Wala pasahat anggaran nama kami. Jadi inang si Jaya otikso sa dia hodo mabay ni anggaran ni dohot au dohot sudi dongat tapungan ina. Otikso sa dia halas somay di bagasar roham. Ate jadi nang akahami pe molo majalang penon nang perjolo nakidongata ali nakkaulaon hamolate homme inangate molo pesebere ko hami torop dison godang ta tolu halak manyan alay nunga perjolo mula nakin jala molo nang di jalang peho berengan non dianggarani sedia may tarsurat ima si dohonon nami jadi moliate madihita tung masay denggan uli parsaurat tadi bagasan bo ni harion moliate ma parmusi nami. Iya para Jeremia. Tuita. Donga pengua kor Jeremia. Mewakili beba. Oma jabar di anggi doli nami Seribu Raja. Jadi maulate ma. Di perjolo ma tu Bijori. Opusia doli. Do opusia boru. Kubereng doli di uloto sadarion. Oma jabar di anggi doli nami Parudata. Ternaro. Anda pos raku inang. Ini akan Kumoto hami si garara doho dia si baton. Opusia boru. Tak pusia doli. Tangarani pusia doli. Umana toro jol maun. Alani. Sa matu saya tibinopan di putasian. Nah ima. Puta gurgur. Bos maroham. Kubereng toro di jol maun. Ya kita percayalah bahwa Tuhan itu adalah Maha Besar. Ate. Bos roham. Oma jabar di pinopan di punta. Ate. Nakingan ko sa tayo sa upoda. Marite di Kor Jeremia. Tanang latia kami. Matupay sino. Alay buwa. Odol lo naking hatani ite. Tu parumata kampuna te. Saya tuhat tama. Nama sapon itu hamuda dua. Dita, paparan ni oputa do tu Pura parudas. makaduna dengan ate. Dohot beruna. Amangda. Lasoro Dohot ate lang Jakarta. kursi oping ate. Tabag Lasoro. rapita, Songolo pero namin lasoro muna. Hobar tu na hatang Opusati do Baruna. Mengenai anggaran dasarta. Waktu kesusahan kita patu bahoni. Bartiwi. Bela tu hita Do Baruna. Dono na matu sopa dono matu. Beratu Sidari. Asa sidi si opa kalau parona. Waktu kesusahan pe na pina. Juara pagi. Saya matane Do bata Baruna. manu pas masuna. Emma tu inawat tong. Oh ima. Wah. Alanan pernah cara. Ini nakaning. Nih. Punguan Joloy bosna. pasaha maray narakot. Sektor 34. Pasahat tamu manggaran inas dohot par Jeremia.
Bos na ako teman Medan. Para musik nami baik kamu mak. Si nahobar tu sih natabuta mulai panggil dono. keluarga besar SMP Sada, guru-guru, pegawai aroma tu ingananon, asa tabaen acarata. Dohot Bapak Ibu naung parjolo pensiun rak dohit dan Pak Sinaga naking dia. Pak RS. Sudah macam jadi ya turhon Ibu Melian nama acara. Mulai tema dihita, mulai tema nang dituhata, Hamidison keluarga besar SMP Negeri 1 Parapat, nado doa ibu Marlas Niroha ala naung majalo pamasumasuon ya nakota imasi Aswin dan Boru Hombing. Jadi buat pengantin selamat bahagia. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi itu ibu, songon nareta dohami sudah ibu. Alalas niruah nami. Jadi songon acara dihita, madok hata langsung sian bapak kepala sekolah. Dukoni upasata mimatu bapak ibu guru na pensiun. Baru pasahaton kan nauk kita papungu. Boleh? Jadi mulai ate di hita, mulai ate di parpungwata. Na barjolo tu si Aswin majoh pasahat alakon. Jadi Aswin bilalan ni ari tagam dorohak roho si pangamu. Mana ya kasatongo. Pero haro-haro kamu ate ikon talina. Ada boy diganti miton ni Jos. Sotong salamat doon don, arongan non nagajang tarponggol gabe. Jadi lasro songon las ni rohani homa. Jadi molate matutu pos rohanami keluarga siti ruot dohono jalawui pasonakon omak do. Jadi inoma jadi ke abang hareba doho ibu tinja nang songon itu barboru las rohat tasudenang cek. Alanga tabba keluarga ta. Jadi songni men narohaku itaba ya kasihan pensiun naka ibu gurum do sudah Aswin. Otong hona setrap konon. Olo do pusat 20 hali dah. Jauh. Rohami akadongan ni oma na pensiun.
Karena kami do ibu menurung, lenong dong ko tsunami, kami na dua pe. Jadi bamolat ada Tuhan. Jadi bahwa pedo banggia, do Pak Jaya. Apung ni si sehat, las maroham. Nah baruan tikirap kita sering do orang sehat. Kuwereng wajahmu adik di Botarion, ceria. Nah berarti nga waktu si ano bekolas ni roha. Tagogo martamian, si Aswin, gudang do kenangan na joloi Aswin. Roma am tikit jabu muna tu son, inahoma tu au. Pi udah terus. Apung oh. Ango boto marbasa Inggris. Doko majoniku. What's your name? Ale ando ujung noni do koko. Salah niku. May boto ha Jawa ni kan ujungna. Jadi ba mola ate ma ngaringgan ulaw no sa darion lam tu denggan nama gulumuna tu jolo tu nyari. Paromen nami burjo tu si matua moda dang bot no nagedia. Si matua buron. Galak buru tijakin na molon na burju hiad dun. Marpuluh tao kamera di sempisada dang anong hian na posi hatanyon tu sahami sama hami. Jadi silas ni roha mabade nang tu si matua moda. Lo je mana pagudang-gudang kon si Aswinon pasi kolahon. Jadi kon homa presiden banda unang paupoda. Jadi bauti soni pe na pasatami. Basa gudang ma pinasuna. Las rohata ganup songoni ma tempat. Jabar di Bangulani Uriana nama masu-masu. Jadi pas atong mati. Jadi ima tu ibu tijak adong di pas kadasa hita tu hita ibu. Jadi tarsongoni dok nupasam imana tinova golang-golang pakaruna. Bolo tung pesongoni na boy tarpatu siak kita tu hita tu hatta mana bay pasu-pasuna. Pasama. Jala langsung mabar musik nami bay makodang na hubar tusi. Gabi bang, pagabi bang. Kami dengan si Aswin artis dari Jakarta akan mengiringi si dua napi nasa muna adon sobek kami lagu nami saya pasa suhutus pengantin di komen giring-giring peadi mingga pasu Tuhan Yesus pernah mengiring-iring debatat nama masuk-masuk. Artis komunitas Jati Bening. waktu na singkaton tapak kema ima kita punguan ni setijak parapat ajibata sekitarna nadong di parapat ajibataon. Jadi itu
dohot ilai. Terlumobi di pengantin. Berenami. Dohot ison akka paribamu beng ison sude do akka tulangmu. Dohot tantim ngeson kami saluhu na. Jadi alok piga lakdang boy dohot. Tu si manuaing alani gudang ni ulaun nuaing. Termasuk di parapat aji bataon. Jadi songon na somal do ito, dohot tamulay. Sakitan lautuhita do. Karan dasarnya. Di nang pesoni ase singkat alana gudang na do betamut tadi son. Au pangiduan nami sa siap punguan istijak na di parapator. Pere dot ire istijak nadok di parapator. So nadok no naking ibuan ang ginami. Anggik si Rolas. Pokal grup nasian ibu kota. Asedok kojo anggia mabain ede tuhami huspungan istijak itik kinaman jalang anon. Jadi tarsongoni majo. Jadi anggaran dasar pasahat itu kuma son ni pasa madok konon ledo tiamu itu. Si titik si gopa kulang pangarau na. Otik sesuadia be na di pasahat ni punguani segurang do pinasuna. Matutu. Jadi Parjolo mau lihat eduk kami itu pokal guru ni iman ewan yang kinami si Rolas Tijak asian ibu kota baik kamu majo di hami itik kinawan jalangon songonima mau lihat ema Parjolo yang gini ba hello Rolas. Iya, kami memang hubay kami mars ni si Tijak. Kebetulan kami memang marga si Tijak dotong nama Ridion. Oke, Takut si Rolas si Tijak iso narosa di ibu kota. Apa si Tijak dotong? Jadi tulang ni si Asidon ini mana gugurak kroson sen ibu kota. Si Tinja hebat. Asa bagi hamun no teti marakobi hina sama nima mau lihat. Oke, Horas. Musik. Kita namar doa sahuta atas nama RT 2 RW 1 Huta Pasir. Tapajonok tuson. Tapajonok tuson. Bah. Kita doa nama. Rohita tuson. Nama Robesi. Hey, hey, jauh, Horas, Wali, idea ita. Dapat jam 2 udah terlilik kita. Ala nama udah jam pona jam 2. Ngayang usah tulang jam 5. Jadi tapasigo mak. Keluarga besar Hareba. Siya kami doamu doa sahuta na adong di RT 2 RW 1 Huta Pasir. Lastro namin marulupulo ng tondi namin. Mamiring
ulot tadi baga sa sadarion. Tari dadoi siya dusnero hatta dihita anamar dong sauta tung takastin na 50 mga kota-kotana sisada anak sada buru do namar dong sauta mola petung pa asing-asing margana. Natori sada harepa doau. Songonari marga barita helakon nagawi harepa. Ima batad dahon na sisada anak sisada buru hita namar dong sauta. Atong baliga pagabi ladi natin na motabon. Ari ni hita namar dong sauta magabi alang takas sudah hita namar si paululuan. Buat keluarga pengantin Aswin. Anggoin nama mereng baligawon mabiri baba. Aja saudaraku mau lihat ya mak. Senyum mi senyum pepsode terus cuwering. Seroa. Suang-suang nang di parwen nami buru obding ate. Maloma ho. Mga juaju non anak nami si Aswinon. Ate. Alepo saudaraku. Suatung gabi tambah marni yang ibe koba. Parwen naon ate. Ikut tambah momodo. Lihat deh momo itu man. Konino doa. Jadi siap kami. Omma hita namar dong asahuta tanpa diikat oleh SDM anggaran dasar anggaran rumah tangga alai nani rahu ni holong molo holong nama dokon dangadong nama dokon na hurang bedisi molo sari katibo do bubari alai yang go holong do ba tetak doi holong nama notong nasihat dewata sisa ada holong mahita lumabi ma dia na kota pala partikenon nang pihamin naman rong asahuta dokon nami desong kata na tuai tubuh malatan ni siguro diduduk di Purbatua tangyang nihamin naman rong asahuta tubuh anak tubuh baru atau kamuna dongan muna may isa romatua di dongan nami opusean asa tung takas songon jalom kapasu-pasu itu kajulan ni arion ador haduk ka togo-togo ni lombo ador ratiti togo-togo norbo peng-peng sarumba itu mau satu na parpahopo pahut-hut pahopo satu na marnini satu marnono las marot alaya dihamu akan marhamaranggi lumubi na siya ro na sosya pulanias saluna hoi hoi ay ma jadi las roh ama mereka kamu alayang ko hata-bata nama dokon tapulan di sibagading di atas ini pangiringan hosjalaga bema hamu na marhabaragi marganis nasro arepa narosya pulanias ke ala na tongtong na marsi peringiringan jadi tari kok dia katupak namien non jahay ma alay papulikan nombah ala na sonon norok ko sonon molo ise akay polo ni say na sorong uro parno kasahuta ilo na kinauro ko ni holong sabutullah hita na matuarsada terdaftar do hita na mardong kasahuta mabain alana alayala na lubja sekretaris dan sangaman nurati jadi molo namar dong sauta terteri do isien non isi mana hita namar dong sauta nasoro tu pestaon berarti nomor sedik si babak mau isi jadi na horok kondisi ba horong do mangala holong molo songon dia petu pak namen non lasumaro hamunal asa sititi masih kepa golang-golang pa horona molo songon dia pe nawi terpasatami di bagasan yang polok namion ba mataribat manang goy paso-pasuna sahab masuk di sahab matinogo takasih tapi untuk batean satu lidingkan ulat tapal bertekenon pos doro hari debatat liding may tabang guru sahab may tabang gabian sahab matu parhorasan para musik nami para nasihan ibu kota alay molo bodo pagidon nami ay ihutan nami do ba lagu favorit nuang iya yo Gotik Simalungun ulang Dodik Simalungun, badak Simalungun kami. Dodik Simalungun dia mah. Cek. Ina. Hei.
Iya. Bola dong dope dia kena merang rohatu kami. Radi dope kami dia kena macalo. Wah hita dia kena merang-meranggi. Tidak, agak bima. Ini masih kok na. Bola tema. Jadi bola tema. Adang dope? Oh. Iya. Kita halanias nama pungguan. Roma ita tuson. Roma ita dison. Boru bere babere. Iya. Akadong at tubo namin na Rosya Parapat. Nasa Samosir. Jalahita na mardong ato busian pulau nias nga isong sida tibak. Mga be, jala dihita, hamarang gihita nias. Wah, ala na jo molo maupasa mi jo ahap anggaran dasar. Baik, jadi mau lihat madihita, mau lihat mana itu hatta, parjolo sahali, hami pasahaton, salam dalam bahasa daerah Nias, Yahomu. Di bagasa dari on, Tuhamu, abang, opung siat doli, opung siat boru, dohot, yanakon nami. Hami pe songon perasaan mudo hami. Nasierohan nami di ulau tapala sadarion. Memang molo istilah sonari buat adukon wah. Alay adong masada pesan nami. Hami kalifusimi saudara-saudara kita dari satu suku bahwa kebersamaan ini adalah tetap kita pupuk dan tetap kita pegang teguh sampai kapanpun itu. Itu pesan kami. Dan kepada anak kami si Aswin dan permain nami Borhobbing, kami ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang baik, menjadi keluarga teladan di tengah-tengah keluarga. Terlebih di hadapan Tuhan. Dimanapun nanti kalian berada, Mangda, dimanapun kalian berada di daerah perantauan, carilah di sana saudaramu. Itu pesan. Mulai dari pertama-tama dari marga Harefa. Tidak ada itu mulai sampai suku. Nias. Dekatkan dirimu kepada karena itu. Kalau perlu ikut organisasi. Itulah yang lebih baik di perantauan. Ya, itu pesan udah. Enggak banyak. Mungkin lebih banyak pengalamanmu di sana sini. Tetapi kami juga orang tua mungkin ada juga lah pengalaman kami juga. Itu aja pesan kami. Dan sekali lagi kami ucapkan selamat berbahagia. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Dengan keluarga kita terlebih di hadapan Tuhan. Mungkin itu, mungkin ada lagi dari kita. Ini mate, baik mak. Jadi tanpa sama tu doa hutan adong di Ajibata Parapaton. Baik mak. Mula tema di pungata di Bagasat Sadarion. Dia mau opusean doli do opusean puru. Terlebih tu pengantin do keluarga tehe Harepa saluhuna. Marlas ni rohado ita alani
Pajaloni yana kota si Aswi Oparumaita Purhobing pasu-pasung marjaite sana posona di tongan ni Joro ni Tuhatai. Alani dohami berbahagia nang marlas ni roha. Alani di anak nami si Aswin ala di paktua dohamu jalamangi do mahami diamu naing matongtong di pajolohamu ma Tuhan di dok Tuhan marite teatana dulu hamu maharajau na cumolo dungita bahonona maaka pasu-pasu diamu tersurat main di Matius 6 ayat 33 itu pokok menerima kebaikan dari Tuhan dan berkat yang melimpah. Segala sesuatunya kalau kita takut akan nama Tuhan, dia akan memberikan sesuatu yang kita kehendaki daripadanya. Sebab Tuhan itu anugerah kasih daripadanya selalu mengalir. Jala diamu ma amang opusean do portijak di aka nautabuhul songon agaran dasarta kita do membentuk jala kita do mau boto nama nagsadia punguhi alai lasmarohamuna majalosa naing makorohon lasni rohamaniamu alani pasahatamu ma atong manguduti majalang mahami gibona suhud imam margana margarepa alanima na yang baik kamu kodang namanang musik inau bartusi mama lanjut musik Amang Pur Kunci. kami partikenon tuhamuna rombongan ni Bapak Bupati suang-sone nang dohot dongan ale-ale nasian aka artis naro Nasia Jakarta.
oleh kami Bapak Ketua Muamang Inang. Secara khusus Lumbawi Bapak Bupati. Horas Marita Sude. Satta bima dihamu amanginang kami kebetulan di son sebetulnya saya do kami alai bagaimana kami dibagi dua lau madok kata itu keluarga besar Harifa amang itu di son sudah keluarga di son rodo kami songon ale-ale ni Aswin sebetulnya neng roh dohami sebetulnya adong dohami artis komunitas Jati Bening ono puluh halak na kebetulan do pesawat dang bui terbatas jadi mengkira di waktu naneng roh bangunut nama sada bandara di Cibaton asis terbuai hatop songon urasa disodo selaku salah satu pembina nami au holana menghantar maju au do rombongan ni bupati ada Ibu Syat Tarutung pinasaha matu amang rolas. Oke, Horas. Nah berjolo minta maaf jo tu aka raja do aka raja berkata di selahami calon. Tu keluarga Siobing dot Aswin. Jadi perjonjokku pe doang ison serba salah do. Saya setijak au tulang, saya Siobing au alana berhobing jabu, alana tongdo. Jadi saya sudah sisi do masuk au son. Buat Aswin dan Marta, kita udah sangat sering ketemu di Jakarta. Ya, kami berdoa, kami percaya bahwa keluarga ini akan menjadi berkat buat banyak orang. Ngatung godang naking hata ibagi hamu. Jadi ya saunang pola mula kulak kami aminkan semua itu. Satu, salam dari Bapak Syukurna Ibu berusi lain. Salam sama keluarga Arefa dan keluarga Siombing ke Bapak Ketua Pembina kami. Kami di komunitas artis komunitas Jati Beningon imana di uluhon ni amang syukur. Jadi kami termasuk tim nado kami sudah dison. Sekali lagi selamat buat keluarga dan keluarga si Hombing. Wah, kita tambahan. Ya, puji syukur. Haroron amin di sana alani haroron ini undangan dari adik kami Aswin ya. Lai kita nomor pariban molo di Nababan au Hombing. Molo si Hombing Lumban Toruan ya. Si Hombing Lumban Toruan nama? Lumban Toruan. Bapak di mana? Bapak mana? Oh, iya Mang. Jadi Pak Bupati nggak bisa bersama dengan kami karena kebetulan di Tapan Utara lagi banyak sekali kegiatan. Tapi sampai selamat berbahagia dari Pak Bupati dan seluruh OPD karena ada paripurna juga hari ini banyak sekali kegiatan. Kami penakaningan ngasudibe gawe langsung mamusia itu son.
Jadi dang kurangi mungkin kami ada beberapa di sini perwakilan aja. Begitu juga tadi yang disampaikan Ade dan Amang Joharlen di sini bahwa nggak bisa semuanya. Tapi nanti Dek, kau kan nanti berbulan madu dulu. Ku bawa dulu nanti rombongan ke Tarutung ya. Jangan jangan sakit. Tapi kalau berkenan ayo kita ke sana ya. Boleh, kita semua sama keluarga boleh. Tadi yang disampaikan tadi adekku di sini Tinjak sama keluarga besar. Ipotong kami saotik acara ondang pola liling mulubui 2 jam pe boy rote. Alane ko marede do kami son. Molo seloso asin mula do kami. Jadi nangkaningan apapun intinya ini adalah memang budaya seremonial. Intinya adalah ke depan apakah kalian bisa sitiruon, itu yang utama. Apa rumah tangga ini akan dipakai Tuhan untuk menjadi berkat dan memberkati. Nah ini pesta siapapun bisa melakukan. Apalagi sekarang marutang pejari asal mamar pesta. Nah masalahnya ke depannya bagaimana? Apakah tetap satu sampai maut memisahkan? Ini yang penting ya. Endingnya itu yang penting. Dan saya sebagai kakak lah ya di sini tetap hal yang sama seperti tadi yang disampaikan adik doa. Kami hanya bisa melihat dari luar. Tapi pertama sekali saya sampaikan welcome to the jungle. Karena rumah tangga itu belajar. Gak ada yang tamat. Saya sampai sekarang pun tetap belajar. Ya, tapi biar kau tahu Aswin baru jeram garang loh. Ah ya, jadi tapi dia biasanya nggak padut. Kalau yang padut itu pasti cerewet. Nah ini kamu harus belajar nanti. Harus bagaimana menyetirnya tapi dengan cinta ya. Pasti akan rumah tangga itu selamat. Hato pamuna 2 dililiti ador muna. Anak-anak borua, undang itu sonari tahun ipe. Songonon, nama ngabing-ngabing pahopuan non, bapak sama keluarga besar si Hombing ya. Jadi Shalinai selamat berbahagia kepada kalian berdua dan besar kita, Areva dan si Hombing. Nanti kalau mau jalan-jalan datang ke Tapanuli Utara Inang ya, sama keluarga besar si Hombing juga. Kalau di sana masih bisa kekuasaan kita. Mau di son dan binoton non, hati. Ngamekel partuba. Tapi kalau sekarang di sana masih bisa lah ya. Datang ke sana nanti kita fasilitasi semuanya. Yang pasti saya dikasih tahu. Ini saya kaget loh. Kemarin jujur, Aswin gak ada ngundang aku loh. Offside loh. Offside enggak dia? Jangan pakai kacamata hitam besok. Hanya mereka yang bisa. Karena kakak yang telepon aku loh. Terus gue bilang emang menikah si Aswin. Gak ada cerita gitu. Mungkin Aswin berharap aku baca medsos terus. Gak akan bisa lah. Tahu lah situ sibuk sini juga sibuk. Iya kan? Oke. Tapi walaupun begitu karena kita sudah keluarga besar. Kekurangan dan kelebihan itu adalah kekurangan kami juga. Tapi yang pasti pestamu adalah pesta kami. Molo haroronami jamo Pak Songonon. Oh nggak topo biasanya nahami aku udah kuat betul sih be. Nah tadi pun udah ngebut di jalan padahal udah pakai pakwal tetap aja masih ini ya. Nah itu tapi kenapa? Karena cinta ya dek. Karena cinta semua karena cinta. Pertanyaannya disabotasi dunai ngau nerak loh. Ano pe kampanye dak sonaring. Jadi oke langsung lah ya. Boy udah marede. Mana wer hamu dau paula pendo muse. Oke, marede maita. Maideta. Ini ada lagi nih, kunci suatu rumah tangga laki-laki adalah kunci suatu rumah tangga di orang Batak adalah di perempuan. Apapun ceritanya laki-laki ini semua anaknya mang nero. Jadi mau jadi itu rumah tangga itu bagus, kuncinya di kamu deh. Mau Aswin ini jadi gubernur nanti kuncinya sama kamu. Mau jadi cuma kepala desa kuncinya sama kamu. Enggak apa-apa itu kuncinya. Tapi dengan catatan harus sabar memang menghadapinya. Dulu juga kakak sama seperti semuanya sama. Tidak ada mimpi jadi istri bupati. Tapi karena kita punya hal-hal yang positif dalam hidup kita Tuhan pilihkan. Nah bukan karena kekuatan. Semua punya uang kok. Banyak orang punya uang belum tentu dipilih Tuhan. Karena itu istri adalah kunci rumah tangga. Mau hancur rumah tangga itu di tanganmu deh. Ini anak-anak itu nanti kalau udah dihadir anak-anak dalam rumah tangga kuncinya sama kamu. Ini pergi aja. Oke kita nyanyi ya. Alani Holoki. Ini
Ini ciptaanku dek, lagu ini dek. Kalau mau kau produserin boleh. Ini banyak uang dia ini. Jadi kita ini aja, kita bawa-bawa nanti keliling. Tadi ada ibu-ibu mulai dari sana nyanyi ya Enang, nyanyi. Ya siap, dengarkan ya Enang. Jojo saya marsakar di tongang borng ini molo hui ngoti sude makana hacipam bahenan mi tua salelengo hapus manange syana teateki sude hacit niro haki boy sinokal di lambung mi lamangi utolak kami. Kalau marah dia jangan dilawan, nanti melayang sendok sama garpu. Ut marendea di bagas rohaki asa margo goa. Boleh deh itu sabar doa audisi mangaju-ajuho sarang daging ko ngahu parade tuho. Kenapa bisa kakak menyanyikan ini? Karena ini adalah pengalaman hidupku. Nababan Partogi, persatuan toga si Hombing itu paling keras dong. Si Hombing, Nababan, Utasoid, Silaban itu paling keras kalau menurutku. Ala-ala ini lebih petadaut Tuhan. Paling keras Nababan. Jadi kalau kita nggak kuat, udah lari dari kemarin. Ya, tapi saya percaya karena kita istri bahwa hanya satu kali diberkati Tuhan, disatukan Tuhan, satu kali kita dalam hidup ini, ya. Jadi Tuhoanggi, mergogo mau puang, ya. Ini Aswin nanti anak-anak, namanya anak band. Nah, dia punya sendiri nanti apa fansnya. Ini ada juga fansnya Reva di sini, ibu-ibu. Iya betul. Nah, harus kuat. Kalau mau suami kita itu nikah sama artis kamu ya, harus kuat-kuat. Nanti biar banyak sekarang penyakit yang tidak kita inginkan tiba-tiba karena stres. Ada penyakit-penyakit yang kita tidak ingin. Langsung nyanyikanlah lagu ini. Mudah-mudahan nanti dia bisa berubah. Ya, bisa dia bikin musiknya lebih ini. Harusnya The Bataks Band gitu. Memang orang-orang harus dibayar dulu ini kayaknya. Ajar nih. Gak tahu aku mau nyanyi, tak ada yang pegang apa. Memang benar-benar. Tidak apa-apa. Persoalan dan nonon. Siap salah. Ya. Bait kedua ya, Mang. Hapus manange syana teateki sude hacik niro haki asa boy sinokal di lambung mi lamangi utolak kami uhut marengeang di bagas rohaki asa margogoan sabar doa audisi mangancu-ancuho alani holok itu aku hamu na palombang salelenga dingoluki sabar doa mangancuho hosanang do dagikon ngahu parade tuho balas dendam non salelengau dingoluki sabar doa mangacuho oh sarang do dagikon ngahu parade tuho. Nah, Banjo musi referennya adong kebenan yang Bandung Bang siap pudion.
Iya, makasih. Asa ubal gano subak kono na ibu anon tu pengantin. Paling tidak Iko Boy membuat perumahan di Villa Jati Bening Tol. Tetangga dengan Pak Syukur. Ya, mau lihat ya. Hapus manangit siya na teateki sude hajit ni rohaki asa boy sinoka di lambung Kau nggak hanya menikahi Aswin loh, semua Reva loh. Ya, kalau orang Batak harus gitu ya. Kalau yang bisa lagunya yuk. Put marendea di bagas rohaki asa margo goa sabar doa audisi mangaju ho alani holoki tuho salerengau dingoluki sabar doa mangaju ho hosanang do dadiko nahu parade itu ho salelengau dingoluki sabar doa mangaju ho hosanang do dadiko nahu parade itu ho. Itulah Boruni Raja yang sebenarnya ya. Ya. Jadi apa yang namanya tadi? Anu mah, enggak 2 hari dang burung dek. Apa naik ku aja di mana menurut rekan ngade munah di Batak Ben. Baik. Satabi Ibu. Kebetulan di son Tuhan amanginang tong dohay marsat tabi lek kamu jo suatu waktu di hamiade. Suatu ngadongin hamu amanginang nama rungut-ungut. Batak Ben. Iya. Yo, ison sada lagu syad dongan-dongan ni Ben ni Aswin khusus untuk pengantin jala adong perintah don siap pusat edehok kamu lagu judul oninna judul lapitak kuboto Haduan. oke Iya. The Batak Band.
solo kai koi huadiko di haul maham mangahape namasa. Everybody sing. Molo bagaso araki Selamat menempuh hidup baru buat adik kami Aswin dan Marta. Oke. Oke. Kita lanjut lagi ya. Lagu Sasadaho katanya. Setia di. Oke, alaik ikon rapi tamangin daw nate. Ido, pokok na amangin ang nomor satya biyo nakingate. So tungadong na marungut-ungut. Oke, on nama kesempatan ala to kedai mula nama hami. Oke. Baik, mana bang? Sejo. Panggung nami do ima. Dan sia. Do. Ini milenial ini. Ayo. Iya, Oke. Tax Band. Iya, langsung saja Aswin Harefa. Iya, spesial. Langsung. Hai Aswin. Dodong deh naruh Aswin. Sinilah kita joget deh, Pariban. Ini rumah dulu bisa Sasaraho Tiro haki Angani pikiraki Berbunga-bunga rohaki Alari renggan di pasar Sasaraho Tiro Aswin Harefa Menginang langkaki Tengah sojani Ikon
tu dolok malam tu terua. Iyo mata ngako Asia. Lama time goes Asa salon gorilla buku Asa saramo Diro haki Saihok maho diro Nangsa saramo Diro haki Saihok maho diro Si Hoping cari marhum marinang muda tuna baban. Betul mah mau manginang. Nah, sembah mau na. Adi Asia Suni. Wala te papa. Wala. Ai dia marinang muda mantu aku. Aw borsi mamora. Ya, ada makatain nama adat dangi. Jadi atema dihamu amanginang nakin siaswin alau nakitu drum imana ma salah satu pemain drum di Debatax Band. Jadi ya seboto hamu amanginang ngatung macailoja au mangalatik siaswinon. Malum mak. Tulu tahun mahulatik siaswinon. Lau menggebuk drum. HP ausa diri be dakuboto menggebuk drum. Jadi itulah kelebihan seorang guru. Jadi ona makatayon nomor gor Joharlen Simanjutak ngeboto amor sudah personil ini trio ambisi. Trio ambisi. Jadi emang pelatih ini. Jadi memang alat iba namanya de awal dong. Coaching. Dah kamu. Jadi masalahnya si majuta si tidak memilih tahu dan non. Iya. Hiro teh Jadi- permasalahan si sido. Pas satu ku matong. Ang nakaning titipan nih. Kano pasa, bye. Onu pasa sian rombongan nami Ibu Bupati dan company dan juga AKJ dari Jakarta. Tubuh mata bisu jonokon ni pinasa. Saya tubuh madihamu anak nabisu jalaboru nauli basa. Matutu. Pasaha mena kola sarbe asa spesial. Luar biasa Jadi dong. hasil mengamen tak kan? Hasil mengamen, titipan Pak Bupati dan dari PKK. Ya mereka biasanya ada urunannya. Mulanya teh, upasa mada tu dia urun nomor luar honeng. Tu taruh tung mamu pidara sadap atatap dapil DPT. Nah tuh mana ro? Mulai suho menu hepeng, suho tung lekoi mana? Dah, keburu hoping menu hepeng dah. Jadi di son adong tong di Papungu akka keluarga besar artis komunitas Jati Bening. Anggon holan namana bay namon. Anggobus ngesabe. Jadi mulai atema las maroham hamu padua majalon. Tong nakin Ibu Bupati. Tu suruh pasatu bu inarakku ma. Tuburu hobbing datang. Tuburu hobbing. Dah, onang lihat di mana. Oras ma. Iya, permintaan dari pengantin Pariban dari Jakarta. Soal lagu Napar Pudisa kita kan? Yes. Ya, lagu Napar Pudisa kami. Oke. Pariban dari Simalingkar. Pariban dari Iya, Simalingkar. Simalingkar. Itu pasti. Oke, setuju. Oke. Pariban dari Simalingkar. Oke. Mr. Kiting Sidabuta. Iya.
cinta. Pandang pertama saat berjumpa di dalam beda. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Marta, Pari Bandari, si Malika. Tak aku sangka dan tak ku duga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Marta, Pari Bandari, si Malika. Aku sangka dan tak ku duga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Semuanya kita bernyanyi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Alah, odo pehea. Memang mulu banget, Wah, mulu sama luar Rede, biasa. dak pas. Itu pasti natulak. Sama Rede dok, berlagu. Luar biasa jogetan pengantin ya. Jadi mulai tema tihamu amanginang horas madihida sudu. Horas. Pinasa mak. Oke, musik. Melus mabunga di padarang-darang matani hari. Selamat tinggal madihamuna, selamat jalan madihami. Dadah, dadah, dadah. Majalang. Ayo matong salimbal majalang, musik.
tuma dia musaluhut nama taraja na tersifada naramak kolong yami suang songoni manang artis jati bening sa Jakarta terlubung madarabongan ni Ibu Bupati Tabalong Utara, Ibu Satika Boru Simamora. Maulati dia tahu kami oleh kata maulati nabui terpesat kami. Maulatung nala mulak pehamu di damang dok dainang. Atong saya mata dewa taman namang abatamu dia kabar daladan. Songoni ma hata hamulatun nami tuhamu saluhutna. Jadi songoni ma tahu duti ma. Inang parumain. Biasa dod pula di alak Batak. Godang do tajalo sian namarolong ni roha dihita. Jadi jemput tamu matolu hali, pamasuk kamu tu katung jasni si Aswin. Bodari bukamu ampelok naik pola kamu simba tuamu utang dari mana deh? Ban jemput tamu tolu hali. Ya, ya arahkan ke sana. Ambil 3 kali. Ya, ya tunjukkan 1 kali. Ya, 1 kali. Ya, 2 kali. Ya, tergoda ngahut tamu. Ngaidok kau godang buat. Ya, ya, tolu hali, tubuh ngolu. Ya, dang buat apa tolu hali do. Ya, sama ni Raja ni Boru, Patu Rehamon, isi do Sitiofon, isi Sitiofon. Nah serah kamu nang, serah kamu. Ya, serah kamu. Ba, taparin ka maparuduta, taparin ka paruduta. Ay nga jam tolu na eh. Ba, taparin ka paruduta, ka jam tolu. Waro do honor raja nami, baba benon. Arba benam meta. Ay nga di kakarota sun naking, Holland. Ya tertafatura rajani boru tertafatura ya naka nalaho perlota. Buta munaki piringi do ayo arbu piri itu son. Songanima raja nami diamu kapar hudul. Asa sikap pamu disebut nama raja nami diamu hulelo nami rajai. Raja Sitijak disebut nama hudul mana raja nami. Suang sonena tulang nami waru. Saluhuto masih raja ni hulal nami disiamun nama para udul mona raja nami asa sikopamu lalau mano turun hami raja ni pamora muna songonema gora-gora nami sama tu rajai dia kapang koran gabe ma amang baru hami bayo asa bersih tahi jo hami te amang baru gabe kapar udul depan raja nami ya kapar udul jadi songonema di tanaman donga tubuh si hobing nasi kota mana Medan. Nang songonima dong at tubuh namin na dapat kami dison. Ito kasi hobing. Hahadurin namin silaban. Lubat turuan. Ang gidiloy namin na bawendo. Ang gidiloy namin tasoit. Nang songonima dihamuna raja ni dong sahutan namin na STM sa hata. Adong dohata ni nama tua nama dokon tinadul na dorong betargotana. Sisada anak sisada buru dojita nama dong sahuta nang pe asing-asing margana. Nang songonima dihamu raja ni amang buru namin. Ya bilang nami amu amang baru godangan nong akaulau si basaton nami tu hamu namang rupi hami. Terlumobi ma di hamuna hula-hula nami. Rajai silalahi parhudula debeo raja nami di siamun nami marajai. Tulang nami si pakar di siamun nami marajai. Bona tulang bonani hari nami sinaga di siamun nami ma raja nami. Tulang rorobot rajai simajutak isiamun nami marajai hula-hula nama maranggi rajai padiangan tongban isiamun nami rajai hula-hula na poso simamora dot hutagalung disiamun nami ma rajai dihamunay na nami kapaniaran Denggamma atau pamuna puramunay alanan muluatan nama makatai do raja ni mang beruta marga hareba. Jadi dihita nama dongat tu. Adong doha tani nama tua man dokon. Itali holi-holi
nitali huli kuling tados tu huli-huli. Maulo hahana marulaon ang gimana napanaboli. Nang songonido sa balik na. Maulo ang ginamarulaon hahana nagawi panuturi. Nuaeng pe, iya bunan niya suton, iya ima siya puparan niyo puta. Siyan Raja Hariara, toba namay marbijalang. Ope, hamuma hang gidoli, napanakoko pakateo tuhita naman dongat tubo. Nang songoni dongat tubuta, narabot tita di ajibaton. Ope sangapon, upasa tami ma tuhamuna ang gidoli nami, si marbijalang. Mola te ma dihida na mardongat tu na ramharangi. Dumobi dihida paparan yara songoni nang kakadu di huta gurgur. Ya ulonon naing ulaon ni hariara ima se paparan na bercarang. Jadi ala di soddo ada nah pinatupa di ima aji batao. Parjulu majo pasat tami tu para ni hariara nadong di ajibatas pasat mbu. Jadi wari dawak dos marata gawe mulai tema dihita namar dongat tubuh namar si pasang sangapan tikuk jala tohoro do komunai dang doli alai molosya kita pinopar no pak ma songot tu aduli tete bang doton upaulak matua bang asa homa na mga deo tu dang dulita di pakateon sama tu ho Sido sumarhat tadi di sini sok songoni tong do masih mengarak sangat pita ham tu sude paparan ni hariara ima bijori sari buraza songoni yang ima pepenamur video parkudatar pa dos marohata sian paparan ni hara narung siam bedan gabe majalah horas ido tutu na bugo marsi pangat sangapak kita ido tu pada hita namar dongat tu asa dinggan ulau ni ope gabe do hita namar ulaun o anggina anggina gabe suhut hahan matong gabe persaut anap kahana suhu agawi pasal ope gabe do hita pasat taima tu nunga do soranami pasat taima tu hahadoli huta gurgur onima zakami hariara gabe ma anggi dilo nami sian papare no puta hariara tohome tutu hita namar si sangapan namar hahadoli pinopan no puta naboloni. Jadi songoni manang dihita pinopar ni oputa hutagu dua ma oputa pinopar ni oputa huta gurgur tuak kinalang do orang nabolun 5 anak ni tuak kinalang juara pagi datu parulas opusati partibi datu sidari opa anaknya opung tarang nabolun opar najolo padenamora gijang manubung datu galabang. Ya au na yung namak katayon. Siyan papare no puta del tu parulos. Pangido ako tarsongon man yan. Asa na mapersingka waktu. Saya mah hatata siya kita udah gurgurate. Gabe ma jala horas. Nang songoni ma dongat tubuh nami nadapat kami di hutaon, najumpa kami di hutaon, mangalasang kami dongat tubuh. Amudo na mga tuzi songod dia patording ni ulauta, ope wala kami masangap tu hamuna asamu ma. Nang songoni ma toga si Hobing, si mana bolo ni silaban lubaturuan nababan hutasoit, ope pasangat sangap tu hamuna moliate. Jadi late ngabartaria suamang dito nga ni mga janaon nung nga para di soko Rio Putay sadaro hatta tutunuayeng hadoli si Raja Huta Gurgur damang manakin siya hamay paparani dopong siya tuak kinalang
Yaw na yung namar suaraon, siya puda mak. Siya raung na bulun, paparero puta na tukalapang. Natung dengga jala uli dahang. Dinos ni rohata, di namar si parenggetak kita pasada tahi. Di pasanga poham yang gidolim, si raja raung na bulun. Las rohanami. Alay nakin, adong suara di dahang naman dok. Hupasahat tami matuho. Donga tubuhku paparan nihita si raja huta gurgur na di hutaon. Molo siak kami dahang doli. Las rohanami di suarami. Alay ngok doho di budan yo puta dang lubaho di tona. Alay sadama hatatta. Bolo siak kami paparan ni si raja huta gurgur na dia jibata doho para baton. Hami paingok do. Ala damang do na mga letek bani naroha laos damang namabaw. Alahoro na mamulay di hutata di Medan. Pos rohanami akadong atuum ang ginulim. Siraung nabulon sada rohanami bahu pasaha matunamang tadok mudo tadokku padok mudo padokku las marohakku disi las marohani hami akang ginulim. Tung degama ulahon damang. Songani masih kami akadong atuum. Sada mahata paparan yo puta tugas si Oping. Siap borsak junjungan, borsak mengatasi, dohok borsak bimbingan. Sadamai, ima hata nami tuho amang. Pasaha namang ma, denggam ma, sise, seraja di Pamorota. Gabi ma. Gabi ma, jala horas yang abiduli nami, oparan yo puta, raung nabulun. Ope di ita naman dong tubu. Sisada ni tangyang ta, sisada ni tahita, rohita madaboton raja ni mang buruta. Iya sangabon, nunga sadaro hatta ope yang giduli ni ba hatta sangapon oma nagawi raja bani si raja banukun tu awang boruta marga hareba ope ta ubas hatta mi ma dohot lasinirwa tuang giduli ni ba ulahumma do Mauliati ma pinoperneo puta si hawa ama tugas si hobing suang soni nang dihita nawartino doho paparana puta warsa si rumonggur todo hita tutu sadado songod day ni aik dang dua hita songod day ni tuak nunga takas behita marsi paulawalan sisada tahi jada sisada ulawan jala sisada sukun jala sisada persaudian ope radema au hanggi dolimu nalaho manukun rajani Pamorota songoni manungai kata nauli hatana denggan nau pasahat to amu nasaluhu na akahang ginami paparin na puta dohot borsa sirum ope narohaku ala nang dus do tahita songoni ma dihita saluhu na ala nang sadado tahinami markasi hoping ope dihamuna tua-tua hutanami asa dos marohatan narohaku sahudula mahita raja nami Lasi sada hata mahita ni narohku. Songoni man nga ko pami hata. Tuhamo na tua-tua ni hutan nami. Nahubuak kami. STM na siyan. Sumalingkar. Songoni mahata perjulu. Siyak kami tuhamo na. Na tua-tua nami na sumalingkar. Sada marohat tamang. Gabi majalah horas. Songoni mang diboru nami. Raja ni boru. Neng makatami hami do akaparibang mon. Hami madok, hubang ido hami matuhamu, asarade hamu siap berang nami, ay tungguha dengan nasisuronon nami, nalaho patuamu, maradopon akaparibamu, rade hamu, ngarade hamu akawanan ni daparo. Gabe majalah horas, open narohaku, dihamu sa luhut na raja ni hula-hula nami, hula-hula nami silalahi, tulang nami si pakar, bona tulang nami sila, bona ni hari nami sinaga. Suang soni ma tulang doro nami si majutak. Apala lumobi ma hula-hula nami na martino do siya gia do padang. Do hula-hula na poso si mamora do utagalung. Raja nami opong doli. Di siya mun nami mahamu nang makatay hami dohot raja pamuron nami. Ima pa po puna marga arepa. Songoni manungay ko alap hami. Hata tuamu raja ni hula-hula nami. Asa tuturi hamu hami siamun nami raja nami. Bolo tunga dong nahurangan na pagkataon nami dohon raja ni Pamuron nami. Ima kapahong puna. Songani babadohan nami tuhamu raja ni hula-hula nani.
saluhut na siyang gijang satu toro. Sadamu sudah hula-hula dami raja nami. Gabi majalah horas. Yema, nungga dos betahin nami ang baru. Dos merawata. Songod dia malalutat na. Upas hatami itu hamu raja ni panguron nami. Gabi mak raja nami. Alanong cikok do raja imersirenggetan. Ape petong marsala pasanga raja nami. Gabi ang baru. Jadi mau lihat ma bang dungi kata mo tuhami habe. Hami pe igura hami do dunga tubuna margareva. Jadi ima ihita nama rumah tu margareva. Dot hadanya sudah disomai tamar tapak mangalusi si seni hula-hula ta marga si hopping. Ima abang jadi ope ngasada dorohan nami. Abang mangupajolo hami mangalusi si seni hula-hula ta raja si hopping sama tu abang. Malah temak dinang dos tahimu na margaharepa las di pasahat temu tua usongan na mga lusi si seni raja ni hulalata maulate di hita sa luhut na songon ni maraja nami dia mulal nami raja si tijak sekok mamudok sa luhut na hulal nami di siamun nami tarlobima di hamun na tutan ni hutan nami raja nami nang yatu siya mangulaw nadat angko somariti titurmo sekop pamu di siamun nami raja nami songon ni raja ni buru nami sekop pamu raja ni buru sa suruhan nami raja si tijak marsatabi marsabau pami raja nami bolo tumpe ditersokai pakatayon ng manauri maraja yate gabi macaloras songon ni manatuton ni hutan nami takas raja nami arong dahatan nama tua nama datinali ibulu duri cacokal dua jari mana ngahape nama asa dewa kasuta matua natuton ni hutan do nama tuturi jalan mga jari tuturi amo ami raja nami yang go kami siya na tua panuturi panauri do alemar pangiduak kami tua muna asuton na dua belah pihak ala kebitulah jamon nung abi molor marpangidua mami simpel pada mata bayan ikan sepat ikan gaus lebih cepat lebih bagus tidak perlu bertele-tele jadi doraku tuhamu na raja di hula-hula nami raja si Hobbing ba menghebat may tadi partikian sidok buti mami maula temak gabi majaloros atong makatay mi raja nami ada rasa makatay ta dinggam di pasahat tami songo pingga panakunan pasahat raja Mau lihat emang bu dinang di pasahat tamu pinggan nakot tuhami ope emang baru inaro hakot teh da udu manot ta bahay na tayong baru da ulat isi pangano ni baca hudok kami at emang baru gabi raja nami gabi majalah horas diamut sa luhut na kamang baru nami diari na uli na ding ganot tutu nunga takas si tamar siya duwaduhan nakining di patuhamu do songon idahan nalas do ikan na tabo tu kasagap po kami do akka hula-hula muna do akka rombongan nami alani akka mang baru asimarohan yamat tadi bata say pamurat sulaging may sadaro at tubo si paloma ibulu si pator hisoli-holi may dihami sa do na akka hula-hula muna soksongon ni mamang baru dihamu akka mang baru nami saya asimarohan yamat tadi bata say tabay di bata ma dihamu sinur ni mafinag gabi na ni Yule tolok ni Hajor mau taban yak kapasarian ma tutur jana may ma songon ima dahonan nami daulat ni si pangano na ang borong maradapok kamu ala nang pesongon idut tanon nami do molotong songon ipe nakining naboy tarpatuha hami nang boro di dek kasi mudurud-duroy dahan nalas naboy tarpatuha hami ak kahula-hula mo ma palias may hupake hami tu is maradapok kamu akka rajan pamoren nami ida pe naboy tarpatuha hami ang boro molo hami madok kasi marohan di tadi bata saya ditabay di bata ma di hami ak kahula-hula mo na akka pasira ya pasamo tak kujulan neron atong dohonon nami ma titin na mata ni opa taligolang marahu-rahu na tiso sa dia pe na boter patuwahami mardopok kamu sa luhut na kawang baro nami saya mattewe di bata mamanggohi pasuk matutu songoni mawang baro daulat ni si panganon na boter dohok kami gabi ma raja nami ya lusian nami nama raja nami alusia mo mang baro dutok kami pian namu se malate raja nami malate ma di debata malate manang di persorota takas raja nami di nahudluita
Ima di atas kursi sikat nilaga tiar. Asa tiar matang panggabiat tiar ma parhorasa tupahan mata debata. Di bagas sofo si gonggom nasai sinon. Raja nami marhuwasi raja di nenong mutong mangan. Sagak nomor lepan. Raja nami boltok songoni pena buat terpatu pahami raja nami. Nang di sagaton ni rajai. Atong ngatan setua-tua dari nami titik na tinopa kolong-kolong parautna. Otik susadi raja nami na tata sagaton ni. Asirohana bata debata sadikoki ma. Akka pasu-pasuna. Langsung na raja nami di pasat tabok kanal na negatuhami. Marhite dek kesaur. Dek kesimurur. Raja nami di sini ladina di silat dona. Di sini daina di sini ang tabona. Atong ngatan setua tong doron nami raja nami sabar ko panama hatu dolo yang nabraben. Oras do hami raja ni borumuna na mangaton. Samar lipagadama dirajai sika ni na mangalean. Sino buti mami raja nami. Mau lihat emang boro nung atakas behita marsi bagdala tan ibaga sa parpanganon. Ope wang boro nung adi parwar hatamu be debatiar do ringgi sitio-tio do arbepir. Ima gorna deba panukunan. Arsasi marohani matta deba marahita debatiaron. Tiur matong dala boluson. Tio matong da fotok kujulan ni hari. Suang-suangan ima dang diju itanggo-tanggo na jagar. Ijuhu na tabo asima rohani matta debata. Saya di dapotam madihita. Songon nidok nina tua-tua. Ada sabi nangani hato gua binot kat di tarabunga. Kusangkar mato ngapori kulobang masa susua. Sinur makapapana di hamuna gabe nang naniuda. Emma tutu. Tori-tori sumato ngaka nama godang fanggang sarung batua. Asa hora sita lalu na namarhula boru tupahon ni amata debata. Emma tutu. Suang songoni ma diringgi sisi itu asima rohani amata debata. Salang tabang apar Saudian tabang pakamautan. Lina denggad di hamuna sa luhut na akawang boro namin. Suang-suang ini ng karuwavir. Ang giya masih rohani amat tabi bata. Marhita ulat tarawang boros. Kibahul-bahul parsalongan. Pir matatong di hita sa luhut na nakamarhula boro. Sa ilo matong dapotak pangomoan. O mahata ni para alay hugo man hami wadi sodang boro. Pingka panukuna maon pingka pa. Alay dison kumah. Neng manuk kemahami amang boro Tuhanmu. Dia ma pinaulina, dia ma hinaringgan na, dia ma nanidok na, dia ma hinatakas na, takas mapawahamu. Imano nga sukun nami Tuhanmu, raja ni pamoron nami. Maulatan ma raja nami asatarida matutulak na asatarida maunok na. Anggo hatana doho padok na raja nami, pangkabea parhorasat do raja nami. Sidok boti ami. Mauliate mamang boro ipadamu na hata na uli na denggad do hapen tutu parsaulia panggaya parhorasad do. Alay di do na tua-tua. Dia manalak dia manalado na. Dia manatakas na. Jalay dia mahina di do na. Mabuha mo awang baro. Maulat maraja nami sa taho matatang sa padok ni atas tua-tua sa syakuk masangod dahulu sa parsongon na mardalan. Syakuk ni nauli, syakuk ni nadenggan. Di hata pangkabi parhorasar raja nami. Sa takas matuju purba takas atau jakola. Asa takas mahita maduba gabean nuhut mamora. Si takas ni nauli, si takas ni nadenggan. Tung takas mahami raja ni pamumurmuna marboa-boa. Anggar raja nami takas si nauli na hinadenggan na. Dinang rapak kita mangudurhon. Ima di anak nami na gabi helamu. Borumuna gabi paruman nami. Ima siapa kasdaran Tuhan ni raja nami. Marurutusi raja nami laos di opasom banyak kami. Pasahaton adat nagok tur rajai. Alay guarna raja nami. Rabu pinungu do guarna raja nami. Sido boti mami raja nami. Gabe majalah hora sa mamboru nagok roha nami jelas roha nami. Nungatari dan idot nina tua-tua. Api tulili nami tutupau lalu jogiula nami. Nung ada ulini pinami, adok kamu buat raja ni pamuron nami. Lima tutur raja nami. Ala ni mawang boro nung kakak roha nami. Alay manang nabi hape ang boro. Ipada hamunay rabu pinungu. Bulo hami madok tuhamuna. Igo ni roha muna, igo ni roha nami. Asalas roha nami, las nang roha muna. Inarohaku, dang pagajangot tabi songan ni simpel tapi padat inarohaku. Ana nang pakatay do hita di bagas tohan ni jauh nami. Gohiyaw mana orang gohiyaw. Mau lihat raja nami. Ramu raja ni berutusan, saya sekop tidak. Pajonok kiak kutusan.
Jadi Raja Nami pasatun nami monggo genorongkok godangna 5 juta rupiah naik. Gabi. Bang baru dan pola kira undang yang baru. Bos rohani Rajai. Boleh ipu di penoni kira Raja ni baru buna, boleh orang una pola lupa ulah kamu tuh. Gabi majalah orang sama baru. Dinang siko di pasal tamu. Ima sinamo ni buru nami ima rambu pinungu. Asimar tong rohani mata di bata. Sa di tangi hode bata mak katang yang ta. Asa sao mapangido ata songon ni dok ni si tua. Asa tubuh lala matong tubuh si korung di dok ni tubuh purba tua. Asimar rohani mata di bata. Diana do para muna ima buru nami do hela nami. Tua nana mayatong tua buru. Aku namai satu. Songon ima padoh siak kami amang baru. Gabi majalah orang Ope amang baru. Asa dus merohat tate, asa jolo pesat kami masa makatai tate mang baru. Gabi Raja Nami. Jaima inang sori pada. Lunga takasbe tazalo sinamo ni berutai. Godangna 50 juta. Alai namangkohi nama akamang boruta di duluan napungon. 5 juta naik. Las maroham, asi marohani tadi bata martang yang mahita. Asang giat, ang boru dohot helana haseai dia dopata apa na lumobi ma dia tadi bata. Asa dohonan nami matong tapulong may si, tapulong may son. Tareho matong gajuk mi, asa upamasus amo di boru taon. Ima. Bayang. Bang, Horas. Udah tira Jaima. Jaima amang baru. Gabi. Sesuai do tusut yang mau na buat imah kita teh. Raja leko. Asa guru-guru noli guru-guru na dengan pasa ukatung ni Rajai. Ba terpasa mak. Ima dos merata. Anom masa lima jari naro aku donya. Oh seroni Rajai. Asa torong na songon na budami naro aku. Apa sa motor itu nater sa Rajai songon dia mah. Bama gora Rajai mah. Sudah pang nopati. Tete jo. Jole gora Rajai. Bama pamarai opo dido. Si Jarobara ido, Sarobadi. Si Jarobara opo dido itu sikap kita. Kamu Raja nama sikap kita. Si Molohon amani mora. Pasat. Nga bariban amani hopan mana si papahan, nai hopan, manang si papahan ini dia. Hurajai mat tulang nami si lalahi. Rajai si jalo patulang si lalahi. Si lalahi kan bariban, iya. Udah tirajai mak, rasa leh. Jai mat tulang. Pangkora Yusuf yang napabat dobe. Sahat don dobe nami raja nami tuamu. Mangkora do hamon pasaton nami do tiki tuamu. Pete gora leh, pete gora. Jai parorot sahat matu na boruna. Ito sitaba ma, sitaba. Ini sitaba. Sada. Sitaba. Orang gulung-gulung legu. Mak berdosa ita huwe pengi. Jaima nakining pamara simbolohon ibotona sada. Ada dua ibotona. Saha mana jo tu ibotona ama tiren. Baik, ama tiren. Pasat. Idi amu Raja nami. Idi halana. Tersekok-sekok mahita. Ama tiren. Nunga sabe si ibotona. Ada naboruna sada rakim parorot. Opa naboruna, lema tu naboruna tolu. Opu mian, opu Chelsea, opu rut. Pasat. Opu selen, opu rut tolu. Sampai lu kirai behano, pasat mak. Tolu. Nung sahag gabi jala horas inamu, saya tadi uduti. Uduti mana jana uduti? Talan juta mamuse. Tu bapa na Martino dohom ma hasuhuton. Bapa ni Martino dohon opat sada hasuhuton. Tolunai masama tu opu pasla, opu Joson, opu Henny. Dia Rajai. Opu pasla, opu nyo ada dua senyon. Dia Rajai. Nyon, tolu. Asikop Raja nami, ngasa 12 ti Raja nami, welunai nama. Sesuai pak katayata. Songono ni naro akong baru. Gabi. Ayang gusuhin na pagkoro pati naro aku dah kisi 20 pangkorao ni. Bapa uduti Raja mau uduti masa sa sikap kita. Jai sahan mamuse tuna baru na 5.
na baruna 5. Opo Monang, opo Satudin, opo Elda, opo Asid, opo Fernando. Jaloha na baru nami, opo Fernando na sok kubereng. Nunga ngasahat. Piga na king raja nami. 5. 5. Lean 5. Sige raja lo baik kamu. Iya. Ano pe pangkohin na taban. Baru opung na Martino Doho mamuse. Opung nami na Martino Doho tolu. Sada mamuse. Suhut 2 naima. Sahat ma opo Kris mangasi. Lean. Opo Kris ma doho opo mangasi. Tor jalo hamu tinggi lamu isi. 2 na led 2. Ngele ko nga. Nunga asahat. Nga beraja nami. Ima tu tura ibo tahun ada pungu-pungu ada nak kini nganope tau duti ate sahat mamuse tu boru ni opu Krisman Lean boru ni opu Krisman do obor po pengasi pasaha 2 pasaha 2 ngapas beraja nami 20 dang dope 5 nae ang boru baru kamu beraja nami udah ngol 5 nae do bu pasaha mamuse tu opung nami na Martino guru marpaung. Anak do boru guru marpaung nggak dia nak kini ngamatai. Anak do boru na led 2. Ido. Nga. Sahat mamuse tu punguan ni peparan ni opung nami padapor raja do pangiu raja. Lean. Padapor raja do pangiu raja. Bolon ada dang adong sembedan na dison. Padapor raja do pangiu raja dang adong. Sahat mamuse tu peparan dia pun nami. Tu sem saya raja nami. 2 naik nama. Iro sahama muse tu peparan dia pun nami. Si Raja Hariara na adong di Soma. Si Raja Hariara na adong di Soma. Dia raja. Bama 2 si Raja Hariara doh nasian. Iya. Nga sahama muse tu peparan ni opung nami si Raja Huta Gurgur. Nasi meda dot nadison. Lean, sada be lagi, sada be. Nasi meda dot nadi parapaton. Nunga. Gabe. Saha mamuse tu peparan ni opung nami. Toga si hoping si oba ama. Silawan na baba kuta soy. Nadi silaban nababado tasoy. Tu dia dah hasatan ni raja nami. Nadi soma. Enggak ya kan? Asik kok beraja nami. Baru hubungan ni berjalan nasi beda mamuse. Lesa ada. Ayah dong, da perpunguan anu raja na may perpunguan ay man no pasata mo kapunguan ay. Asa si kopi ta. Bos marwata raja nami. Uli marwata dia moka. Kasi medan. Langsung punguan ni siguro ang iman no tajalo. Ido raja nami. Ido lapatan ni. Oh gabe masalah horas malosongoni. Uli marwata songoni. Bama inarohaku. Pemerintah sempat na buat kami mana sembilan. Taksongon itu berraja nami unang gabi salah amin no terlububi ulolo namin adi para pato pasata mo jo para pa aji bata. Pasata mo jo tunda sida baru petuakan itu tuan ni huta. Unang gabi masalayan no kami. Ay hamin awak dan batu na sida. Inara hakku songonon. Gabi. Nungsa siya kami pasata mi matu na sida. Halo. Ido sonari. Atan nang sikok cerrajai. Ina siya kita. Nasi kok besar rajai. Baru persuhian naman no. Atongin no aku. Upasatan matuhamu hahaduli nami. Saduhu na dadong dison. Jadi bang, bari kita. Jadi mau lihat yang madihita, mau lihat yang menang di tuata. Jadi dia memburu nami. Mau lo beatar adong perubahan di pakai muna tiki di Simalingkar. Oh lo raja nami. Molo on takas do konoku. Hami si hobbing na adong paraba ajibata adong do hami 100 kakak.
Alasat tabi raja nami. Tang igorah kulolo nam naking. Takas arong doh hasatan di surat ipasat tami. Tang nama ngamai raja nami. Alai hasatan di surat. Pasat jatuh raja. Oh, asatan di surat tapi onang bro. Oh, lo pasat. Onang kebisalan dok kami bek kamu kasih ubing de para baton. Gabe jalan ras. Kurang kamu alai punguan ni bek kamu. Ido langsung nak kiring ubasa tuamu omong buru nami. Oh, atas kopi tak. Arong dohami paraba ajibata sekitarna. Gabe. 100 kakak. Jadi unang pola kami nomor siahan son rodan no sudi. Bapak sa tawang boru. Song ni mapanggora sa kami. Alay nga jabaw ng raja namin ang ibarat kami rodo sudi. Gabi rodong boru. Sukok babain. Mau lihat mak. Dus merwata, pakai mana nang siwang gorang do perjulu? Pakai ma? Dus merwata mang baru. Gabi raja nami, stokin raja nami. Pasat tu rajai. Pasat matu rajai, ngalas rohani rajaian non membagi-bagi. Buah raja nami las doromu. Gabi malate mak. Uduti raja nami. Gabi mak inaro aku amang baru perjulu matabain. Pakai tim mama nang si gudang-gudang imamang baru inaro aku. Kamu macam na tutuan ihutan nak kining nasian meda do nasian parabaton. Ido taburu talang nak kisipanganon ni raja nami. Tak sah ada benak kiningan dia dia. Tak sah ada raja nami soto. Atong sah majo na tuwa ni hutan na hubok kami majo. Le. Tuna tutuan ihutan nasian medan. STM. Ido. Ida lan na tua-tua doi kami namang babae non. Terpasama do pemerintah setempat. Pasama usah udah tua-tua na dison. Terus pemerintah setempat sa kamu majo raja nami sa sekosa kamu. Dang na tua-tua na dison majo. Tersikos ya kamu raja nami. Lema pemerintah setempat. Nunga. Pasama usah tunda tua-tua na dadison. Bama pasama 5 tunda tua-tua ni. Baru bersama ina na poso na tua ni huta pemerintah setempat pasama 5. Iya. Gabi raja nami adong dabe. Nga. Tapi papola. Hirain naman yan awang boro siya kami. Ina raja nami. Ator asa saat kita tu bersuya si godang-godang ina main naroh aku. Unang jo tersigodang-godang raja nami hula-hula mu peso manggora dope raja nami sa kopi tabang oh. Huria dope huria. Le sada huria. Huria majo huria. Led dua huria. Huria na masuk-masuk ke BBB Jibata. Ha? No, le kamu tuh son. Nga? Sama upang ulani huria na hubok kami nasa Sumalingkar. Oh, len. HKBP. Asik kok raja nami. Imay naro ako ang baro. Hiray na kita. Adong dape. Ngabuya te. Tajala mga paket dia te. Tapos uhura jadi luhulat te. Pasat. Dos maruhaten naro ako. Pasat tu raja. Gabi. Galma. Udah tu raja mak. Langsung mak. Homa mga turi hahang. Maulihat mak. Jai matulang. Dihamu hula-hula nami silalahi. Ala nang sikot do siya kami. Upasat kami matura jai marga silalahi. Hamu ang korah di hamu tulang. Jadi mulai tema dihamu amang buru nami keluarga besar marga si Hobing. Langsung ini amang buru nami marga Harefa. Gabi raja nami gabi. Amang buru gabi. Sahat matuhami nuain hula-hula silalahi taringot dia kapanggurau. Gabi raja nami. Jala mangiru penuturion nakaningan prani pemurnai marga si Hobing. Gabi. Alus yan hula-hula silalahi. Nasikat-sikat na baik kamu. Kami be nasikat-sikat itu Gabi. Papungu hamu mak. Terlema tu raja Jui. Terlema. Lek kamu. Sapuli raja nami. Aiki rahami. Tudi lo hermu. Lihat temba sudah raja isongoni ahuton. Arong do tayo mang buru tahatai paket. Adong raja nami pos rohani rajai. Sekalian mama maulus. Sikok do, lihat tu rajai. Burjudo rajai dang pola. Mola te gabi jaloras. Gabi mak.
Nungga buar raja nami masih kau besok kamu. Josongani menaro aku di tulang nami si pakar bona tulang nami sinaga dah bona ni hari sinaga. Rabdo hula-hula nami nomor tinudo siagia do padangan. Songoni ma na do hula-hula na poso si mamora dohot huta gadung. Inaro aku raja nami boleh tercoba. Rope kami madapat kamu raja nami. Uli marah muna. Songoni ma padoh siak kami. Tuhan muna raja ni hula-hula nami apalah saluna. Songoni nama raja nami. Kamu memang ngadupin nanti. Mana erhak kong boro. Jai naroh aku si godang-godang nama. Oke, si godang-godangi. Tiga teh parsuhiani. Perjolo macam parsuhiani raja nami dua parsuhian. Dua parsuhian. Sada do parsuhian awang boro. Si godang-godang. Oke, sada do. Sada masih 200. Walak tu na tuan ihuta do. Halo. Oh, gabi malah teh. Ayo. Mau keluar nami. Oh, para si godang-godang itu ramong boro. Iya dong, si godang-godang itu ramo. Persuhian mbak. Tu na tuan ihuta. Lenon, ong bro. Natatai 2 rasa teh raja nami. Ola ong bro. Masa amang. Pasahatamu ma opak muse si godang-godangi ong bro. Pasuruan raja hamu apa satu teh raja nami papunguami opak. Opat tiba punguami. Ada suka-suka putar raja nami. Teh sah mau amang. Iya, opat raja nami. Asik kok raja nami. Tujuh nama itu. Adong dope hira-hira na hurang. Hira-hira na naro ako ang baro. Ini nama. Usirabe manis nama itu raja nami. Jadi us merawata. Ina mate. Usi sirabe man mate. Baru pernah kita kuat. Raja ni buru. Rasa raja ni buru. Pasal tu lah boleh. Nata-nata raja nami opak 2. Iyo, langsung ba ada kan pelok nani. Gabi, malate. Juga bawang baru. Tete meraku bima itu raja nami. Gabi bawang baru. Dan kamu masih ani. Isi kamu. Dia mau jauh. Di selesai. Meraja nami. Baik, kamu mana nak tulang? Saya belegani rohamu. Saya belegani rohamu dulu. Oke, enggak. Iya. Jadi raja nami satabijo dirajai siwaping terlububi rajai sitijak. Ala adong dasat tulang satu gijang sonare me bahone kami ada rasa satu di timarakot raja nami. Ya roh mau itu son, roh itu son. Ya. Dia buku neson naking. Dia buku neson naking. Nggak dia harus atas neson nih. Oh. Rota tak. Tulang waru. Sikot no naking berekame. Tulang waru. Pasahat. Nodo. Tulang robot samosir. Oh sikot no nasida. Tulang mangihu putar-putar. Tulang mangihu putar-putar. Hula-hula naposo sinurat. Sikot dong raja nami, daong, gabi. Hula-hula naposo sinaga. Hula naposo sinaga ng sikop. Hula-hula naposo si gultom. Hula-hula aman-aman marangki, gultom. Oh. 2 gultom. 2 nasida, gultom. Sadado raja nami, gultomi, sadado. Pasahat 2. Nah. Hula-hula naposo siahan. Di dia mo raja nami, hula-hula naposo siahan.
Asa denggad di bawah ni hami muraja nami. Hula-hula na poso siyan. Idea. Ora muraja nami. Hula-hula na poso pajahitan. Hula-hula na poso pajahitan. Oh nan na sida. Nan ini luar rajai. Iya. Hula na poso si tijak. Mula mo siya tutu si tijak. Hula-hula na poso si tijak. Iya. Buat raja nami yang mendupele nasa tergorah kami, dia mengulula nami, ati adong nasa tergorah kami, mana tahu lupa kami, ngasih kok raja nami, tangan dong be, malah temak gabi maca loros, rometa tusor. Jadi jongcong meta, pengantin, turun namang, roson, asal tanah pot tulang tak. Nah, soalnya raja nami siobing. Oh raja nami siaping, hamu do pasahaton atau para sidoli muna teh. Gabi mak. Iya. Mahita suhuti. Mahita tusod. Tusod do hita tong. Songoni ma dihita. Mahita su jong mahita. Pulang si jalo tetim maraku marga si tijak. Asara marna tapak mahita macalo haroroni aparata marga sioping. Mahita suhut. Ano may. Bain na si kopi bain na para. Ma, abo bulat tabe. Nunga mangarade behami. Ngasih be. Mau lihat mak. Jadi mau lihat mak dihita, mau lihat mak di tuata. Sonari be di hamu amanami perjulu sehari hami madok tinitik sangkar baik kuruhuruan sinuk kumbarga asabina atau partuturan atong hamu hahaduli nami marga hama hamuna ahaduli. Mau lihat mak dia mau para sidoli nami. Raja Sioping lupa toruan. Toho matutuni rok nini dua-dua. Hamu marga Sioping si piara gajah si pajinya hora anak ni raja. Paupun yang namora akan dapat tas meroha. Ya hami apara parudulmu ipamoruata. Harepa marga si tijak naro siang 3 dulu. Mau lihat Mau lihat ma hahang. Ima udina idohot las niroha nunga marsi botowabe hahanami si tijak mahamu margana hami marga si hobing diso kami nungai kahang ro anggi dolimuna ima dinararo sinamo ni boruta sian pamorotai godang do hujalo hami mau lihat lain menang bohabe hahadoli bolotus songoni penaboy terpat wahab sian udut ni rohanami dohot las Tuhamuna hahadoli nami marga si tijak las marohamuna palon jalo hamuma las nirohanami jalo hamu mau duk nirohanami molotung songoni be lagui terpatua hami siatur ni berutai dalat tamar tangi yang mai tu amat tadi bata sayang gia si rohani bata di bata tubuhan latai tubuh si gorung di dolok di dubur batua tubuhan nana itu hok boru aku nasa urma tua molotung songoni be hahadoli las marohamuna majalo atau ngawang permusik. Gabi mang gabi. Asal pasahat kami. Sinamot na godang uhahaduli namin. Bama, nahubar na yung permusik.
Songoni mahaduli na boy terpasat tami las marohamu jalagok marohamuna. Songoni mata siya kami yang giduli muna. Mauliate madiamat tadi bata, mauliate ma ipertumuata ipargo ni matanyoro. Di narohamu apara parhudul nami marga si hoping lubeturuan. Marsiala me marapara ita ala bere nami mangalap burumu. Marite yoni. Hita si sada parhudul ma diulaun ni pamurut taharepa. Hati hamu di jolo, hami ma di pudimu. Hati hami di jolo, hamu ma di pudimu. Marite yoni anggia dapat songon di ni situ dua. Balige pak gabe ledit tina bertawon. Arita do gabe marula-ula kon harepa asal mawalo hita marsi paulu-uluan. Jadi las marwana mi parsauli hok kami mai asal dokono masuk kata ni situ dua. Bisa namari balo menatap pe atas salian. Las rohani kami akan majalo berlipat gada maria musikat ni amang alian. Soni mata nami dia mau parsidoli nami ate. Jadi lah soni ma di hoi todo toleh. Tabba malas ni roham, tabba bilang mu iman aron hoang beru nami. Parumemu. Anggia matutu si buat tua si buat dameon parumemu ne baruan ate. Sadapo masuk kata ni situ di lekor di botokku. Ada radukka tugu ni lobo titi tugu ni orbo. Nang malekor di botokku saur madua paupu satu nomor nini satu nomor nono. Songoni madiamu bere nami dok baru nami. Ya ho baru molo di lupeturuan dohora. Ale molo di jauh nami baru setijak doho. Jalan mulai pangarat toko dohonom do. Au berlu baturuan baru setijak itu dohonom masa terboto jolma marga hatulang ni parhalang ulumon ate. Ulu bapak nim guru. Anggia ma di nama mukamu per rumah tanggaon. Marura ma butuh toru sebain nahot marbulung tugijang sebain najagar mardaka tu siamu tu abiran sebain naribur. Asa dohonom masuk kata ni situ atua. Tubuh lata ni sekori dulu ni purba tua. Tubuh anak mau baru, tubuh baru las dongan mumai satu nasa rumah tua. Iya itu. Lama masih lujuang lama sepola binaboan. Tu dia mau mengalaka usima dabok pangomoan. So ni ma lepas utar bayami tiki na pasangat ulas atang rumah tu dima beruta dot belata rumah tu di eta. Perjualo ma amang beruta doh na beruta. Pirma poki baul pasalongan. Pirma to dimlay roto baru jom kapan namotan. Tusok to. Terus satu lang. Terus pak bapak. Jadi soni pe molo tung imana pe tohonan torop pamu hita na maranggi sudah akan pakai loreng rotosan akan seragam. Rumah to di ay loreng do hetong. Oh lo iya. Iya mah tuh hang. Jadi so ni marahin naruh aku. Asa marsi jalan kita mudah naruh teh. Ino. Kalau makan tanda apa rasidoli. Amang marmusik. Gabi. Anang dos na tahin nami doh adoli nami on. Neng marsi jalan kami. Atong bayan na rin ganay.
son. Son namu, sama mo. Pengantin, dia kursi. Justru mana terulus lo sesok kamu. Tudul mo ma. Tudul mahamu dengan. Ido, pengantin duduk. Tama, termarhubas mahita. Pajolo hita, asa buwan ng mga liat. Tula ulat tay. Ido, pengantin duduk. Lagi depan. Iya. Oke. Pakai seramu jo may jojo. Pajolo rinang. Pajolo. Asa buwan ng mga liat talaki. Jang mau sa raja nami hula-hula. Iya, papudiamu. Iya. Alarong deson di patupa sangkertari. Buang asia pamu raja nami. Asia rajai. Asikor rajai. Raja nami ngasih pamu. Gabe. Belatan mak. Jadi papudiamu satu na raja nami. Setabi. Asabun naman teron. Iya, setabi na raja nami. Gabe. Atau pada nami. Alarong dosor sangkertari di patupa. Ngayat tu siamu renang sohudok. Baluamu masih ani. Mamang, buka mak.
Ya, pemain nahis sana ini, gitu. Gitu. Udul. Roma muraja nami siya nang maita marsedo padoban. Gawe, hanam mahita. Buka majo namang unang paborat to ite ho no passamoti. Si sada majo apewate. Isi naman niyo pon. Iya. Oh, Roma muraja nami. Ya, dos merhatan nerako. Ngabaha. Jeh. Pasamo ko marjulo raja nami. Perjulo mamat sama ite mong baro. Pasamo raja nami. Gawe majo lah horas. Dos merata narohakku. Yo bapa. Romaho. Pasahat dua bang. Hatahod bang ni pasamo ho mapasahaton. Ido atong dos rata. Abah kebajulo ang boro saboy hami marlia inarohakon. Ika kasih kopi raja nami ngau patura be. Ido. Wala siya no daw mga liot. Oh, daw siya na do. Edo. Jay songani madi hamu naboro nami doho amang boro nami. Gabi raja nami. Diso rodo hami akka hula-hula mo markasi hobing. Na yung pas at ulaw pasamat. Dia enggak. Suka-suka raja nami. Oh no. Che. Jago do. Pasaton nami maulo pasamaton. Tuhamu amang baru doho tanah baru. Masamo na uli mau masamo na dinggan. Asima rohani amat tadi beta. Pinita pinasuni ulo taon. Say asima rohani na bet tadi beta. Dalata martang yang tua amat tadi beta. Say sauma na uli sau na dinggan tujulon narion. Asa dohonon nami natong. Ador haduk kamatong tugu jodoh lebu. Ador hati di matong tugu ni horbo. Penggel sorma tua maho amang baru doho tanah baru. Patugu to hupahopo sahat tu namar nini sahat tu atong amang bar musik naik ke pasahat kami ma ulas pasamo tu lain nami doho ibato nami on ba majo hasasahan na iba amang bar musik gabi mang mulate
Dohonon nami ma sah masulu sah betuatan di tiga ras. Leleng mahau mangolu saya dahok muma opone nahoras. Semani ma padohok ja kami. Jadi tenan ayo. Raja nami ada rasa sahat tulas sela. Ibang ido helamon. Asau paturu jo suarak winna. Ate raja nami asau paturu jo suarak winna. Bado. Ana bang ido do ngau nama dokor. Setabi dita sude. Na pengantin do namang ido dang au da. Oke. Ate mo ada rata do surata. Tolong Pak, ale pesan nami aka simatuam. Saya ada madahin ada. Memang waktu kita. Iya. Cek. Cek. Dua holong nungas pada holong minang holoki dua rohanung ngadomu di padomu Tuhani. Yeah.
Iya, namun ulala nami ngadi hamunaking. Namu raja nami. Iya, sahak matu holos sela. Malate madi hamu. Kasubak kamu hela moron. Do sumarwata teh. Iya. Song nama bang. Asa sahak kana uli sahak kana denggan. Inarohaku hatam na uli atana pero helata. Upasaha mahu dahahang. Ida raja nami kok kamu udah makatahoni. Iya. Jadi mulai tema di tuata, mulai tema dihita. Ada orang so pasata mi. Hela. Buruku. Ulus helaon. Hami me parede do tong. Jadi perusing kami. Al neng pasaton ulus sela bahami. Bada mau jo laguna boruna basa. Gabi amang, gabi. Gabi. Hasiaku borusinu apeuku nabasa. Lunga magodako naikon muli namaho boruku rahasia. Duai pena anu maro berokapni helati. Gimana janao jakon mapasu pasudi natoropi mirmatoti.
rata Boru di raja Walang banyak si koru Dari lorong di Purbatua Tubuhan anak dohot boru Jara sahat sahur badua Pagi yang kira borku Amat doa di hodina Masih amina-mina Masih ajua-jua Dainang doa lagi Timon maharat nang diuduk di joloni pati tai Kaso jadi homasirang So sinilang ihamatea Iyo hata ikurani Tungna so jadi homasirang So sinilang ihamatea Iyo hata ikurani Songoni ma, olo na sa lilingo, hari pa, tulang sa inyo menjual. Lebih kurang 3-4 tahun nung mastada kita. Jadi lah situ tu rohata, situ tu rohanami. Ogo pertama biasa majol ma, ang do keraguan, wado nang helakon nang. Lai bisa dutuhani songoni don emang pandai tanah kaning ima sepo ipe opamu helah do buruku bolo di rumah tanggaon dang adong mak natang asinggo sina bersikola jadi pos roha situ tu helaku tu buruku ima ape opamu songon na di na sudah disirang onggos sinirang ni hamatean siang git ma 7 leonon martenang yang mata di bata saya gebiri rumah tangga siti ruon jalan nadinggan mahamu helakku soninang buruku asal yang di situ tu pada honokku tubuh lalak mana tubuh sikurung di perbuat tubuh anak mamu tubuh boru dongamu sahur matu Sadarion malas ni rohita. Saat-saat di Solo. Saat botian. Toho di moting tidur rodang bulan. Nunga saat ulaut sadarion. Saya saat itu panggawian. Jala oras-oras. Tong diramoti Tuhan. Aku doon. Madayna, may laku. Ko burju-burju dayna. Walau borhat tano parserakan ni. Berjuang saya di pas-pas Tuhan. Songoni berjum tua baruku hasian. Siap udah kuna berjum. Iko songoni ma berjum lu sama Tuhan tu dah kodena. Sok songoni nak helaku dah mang. Berju dah mang. Unak terhiri makan tua itu. Ido enak tulang. Pangarat Tuhan. Mau lihat ma di Tuhan. Mau lihat mana. Mau lihat ma tu. Mau lihat. Pita tulang mak. Dokter mak. Apa pe? Jual lihat tu jual sih. Bapak mak. Panang permusika saja. Sian hapus. Bujo mama. Iya. Bodoh. Tahu. Lihat tu kamu jangan tulang. Ido. Hot maho. Sakat noli tu juruan. Di hatua. Sadari ho.
setiap Tuhani di gereja ini berhak mahoboru, berhak mahoboru, rapun helaki. Nunga dua Jadi tuhelah nyon adong upasata mi sesimaduam madar hela. Sebenarnya somalo mengulah honaka acara-acara perkawinan tak pola jabrah honokura tu dia keperluan nyon. Jadi posorana ini sesimaduam pakai maun amang hela tu paradatan di hula-hula si Hobing sanggiat boy tarida songon na di ulo sebagai buriba ulama marhubes doton pasaton naima madar helon tu helaku si harepa. Cik, kami juga abangmu itu sangat bersuka cita hari ini karena semua rangkaian acara hingga saat ini berjalan dengan baik. Aku dan abangmu si Randy, Pak Siren lega karena sampai itu kami ini si budan kami ini menemukan pasangan sejatinya, semua dicukupkan oleh Tuhan, semua diberkati Tuhan. Laiku, Lai Aswin, teruslah menjadi orang yang baik dan sayang kepada orang tua. Karena dari semua yang datang manopot itu kami ini, semuanya baik. Hanya satu nilai plusnya dari Lai. Saya hormat sama orang tua, tanggung jawab mulai dari kecil. Jadi kami pun pos kami ito-itonya
ketika Marta dan Lae memutuskan untuk membentuk rumah tangga yang baru. Kami sangat senang dan percaya kalau kami, si bulan kami ini pasti ada. Dan juga Amangboru di tengah-tengah tiup pamulay unang magosin na sangat lembut orang. Jadi kalaupun nanti ada yang kurang, pasti dengan lemah lembut juga mengingatkan kepada Ito kami ini. Karena Ito kami ini orangnya mudah terharu, mudah meneteknya. Jadi kalau mama dulu sotong sanga Ito munai menetek iluna. Jadi apapun keinginan dari Ito kami ini, berusaha kami dua untuk memenuhi orangnya yang baik dan juga bekerja keras. Kami yakin itu kami pasti bahagia. Ya deh ya, sehatlah kau, semakin dewasa dan juga diberkati Tuhan. Maranak Marboru, saat tu sahur matua. Jadi ada kau tambahin Pak Serem? Oh iya. Dari aku Edamu, selamat ya Eda, dohot amang bau. Diberkati rumah tangga kalian. Banyak hal di rumah tangga ini seperti yang dibilang Amang Pendeta tadi, banyak permasalahan. Kalau ada masalah di rumah tangga Eda, jangan langsung harus ke Simatua dulu. Biar akur, sama-sama akur. Eda, kami tahu Eda adalah bau yang baik. Walaupun Eda udah menikah, sebenarnya bukan sedih, tapi bahagia karena di keluarga kita, yaitu Amangboru dari anak-anak kami. Bu, tetap baik, kami yakin dalam hal apapun Eda pasti diberkati. Kami atas kebaikannya selama ini buat kami, semoga kedepannya kami juga bisa membantu. Buat Amang Namboru dan Amangboru, terima kasih, bimbinglah mereka untuk menjadi keluarga yang baik. Senima Sianau. Jadi itu selamat Maito, laiku. Saat senari baru sadari senari ngamu libeho itu. Saya maho do laiku panjang umurmu dirahmati Tuhan disiala ahana di karjon di tangan muna. Gabe tabania kapasu-pasu. Jadi lae marpangaju ho di botokon. Naman jadonda. Jadi boto ma ito mabarohana ho peito tulaiku burju-burju ho mengadopi laiku. Da itu dah sehamamu song-songon itu naboru do Amangboru ate. Sehat-sehat. Asik kok be, itulah. Oke. Sambil ngasih, kami mau nyanyi ya. Ya. Itu namanya. Naneng adong duka do sila nonen nasiga. Wala mabasa pil mga pehol kadon ay do. Ada sedikit hadiah dari kami itu ya, dipakai ya. Sadario matikina marhamuliako ibotoku borhana maho siatonga nami mangihuton laikon naga bero kami
Ajit manang sonang ibo toku Parsari peongmu ikon benget doho Ingot hatani Tuhan tung naso jadi sirang so sinirang ni hamatea Molo dengga parangembu Hido hasang apon nina tua-tuai Padari dama naboru ni raja ho Peo mai ibo toku Iba sohami Magolo luwani to di rohami Ajar di damangi Rohot dai nangi Firmaton dimi di gonggong Tuhani Parsari beopi Ikon sabar doho laiku na burju Mangaju-ajuon ibo toko Nabanjaroon pariluroon terus siap mudani tawandai nagi jelas saronotku tuhoi bototku Bapa Tuhani ditongani rumah tanggami Aholongi laekon jala buju maho tuna polusi matuami Akob hamu ito dililit adormi maranak nang marhuruho Ditupahi Tuhani hamuna dua satu sahur matua Ditupahi Tuhani hamuna dua satu sahur matua Satabi jo lekku ulas solong dai terbudi penel lekku da busipulan na pasata ulas solong maita nomor tahunan ini majo tapasata te ya Allah ulas nomor tahunan ini namur raja nami orang mata dia mu matalang rumah jatuh dia mu ya abu mertam na dua ratu satu pamarai amariska beda di sakudul siu tiapang terhudul di son amane plin manerung Terpada hita ulas tanah obat Isa pamarai leak waka Isa bola pamarai dengan tubuh si obat Iso setiap Berada di obat terhudul lah son namang bro Nang daudo be karena si jalo welos walau goran atas sekolah so udul manarung iya iya dua naik dua macam pasal tamu raja nami dua pamarai do setiap bang Pamarai do setiap bang baru pernah tertapa jajar tole dua pamarai do setiap bang bersiap-siap piana teh hahani hela ma isai anggini hela marulitua amang udana amang eskiel inang udana naik ina prian amang udana na Arab siap pamarai Ba kata ma raja nami, raja nami. Songoni ma di hamu kamang boru nami, do na boru nami. Gabe. Mula tung songoni peulos na buetar patubahami apalagi tikyon.
Asli marohan amat dari bata. Sai pasu-pasu na ima ho di tengah-tengah muna pala lumu di rumah tangga muna. Atong dahonon nami balitang pagabe mana tinabot-abon. Ari mudo gabe nungga huber kami hot marsi Paulo. Nah, tuh apa kau marado nami. Ya tabahita jo kursi itu son. Tabahita jo kursi usa bulan. Atur mamang boro. Tabahita jo kursi usa bulan. Adi anak ko like ku terus. Tabah jo kursi son. Romo son. Ahani hela amasen. Terus son. Tabah mo jo kursi itu son. Suka pita. Ahani hela amasen. Ahani hela amani isai. Anggini hela maruli tua iso manggini hela. Ay dia si anggini hela di son. Ahani hela dua na king ison. Dua son ahani hela. Anggini hela di son. Ya. Tabah mo kursi. Rodo mo so de banai. Rapak me ban sotik nai. Iya, tang mga liat talakon. Iya. Nunga, Roso namang udah namanya skill. Amang udah namanya skill. Bisa kamu dul. Nunga, inang udana, ina Brian. Hudul lamu di son. Sada 2, 3, 4, 5 raja nami. Ya 5. 5. Sada 2, 3, 4, sada naik. Sada 2, 3, 4, 5. Tabayamu ya kursi sih, isi mah tabayamu. Obat dia memang baru. Si sada don. Sada 2, 3, 4, sada naik 5. Oh, nyo Si sada don raja nami. Iya. Atau rajai. Jadi soalnya mana kamu ang baru nami. Dilas ni orat ta ulot ta sadarion. Ison nang pasaton nami ma ulos nagajang si torok rabu. Asa torok maribur matong pinoparmuna tujulan narion. Dohon nami sa onatan is tua pinatik ko kusur marito pinitari ben. Tusiya mo mangalaka, tusima na bota parsaulian. Matutu Roma tuson amang udana ama Aron. Amang udana ama Maritan. Kita muncul hukor ada. Hudul di sana amang udana ama Aron. Amang udana ama Maritan. Ama riskan enggak ada foto nih pamakai deh. Hudul Madison ibota ama Samuel Munte. Nayebi Waru. Dia ngasih kasukop. Dison. Ama Samuel Munte adong do si kodo. Nayebi Waru. Ama Lewan Raha. Ba, terhudul lah mo, ama Lewan Raha, ano nga? Ibotan ni Pangoli, si Marintan. Hadir na si Marintan. Ibotan na. 2 kilo mah, gabi 2 mo majalo. Apa boleh ibotan na, kung isang hudul na. Nabaru ni Suhut, Ina Otolius. Nabaru na. Mewakili bere amani April Tapanao. Mewakili. Ya. Sada 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sumarintan naking isorpi mate. Huamoy pasahat, walu raja nami. Sada isorpi. 2 isorpi. 2 isorpi. Isaranan musay pasahat isorpi sada, iulsus sada isorpi sada te. Ya. Asia. Sada 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kesia mau lah si raja nami. 2 isorpi. Sorpi 2. Isorpi sada usai. Baru isoran sada isorpi. Ya ngapas benar nula si sudah raja nami. Atau raja ima.
Jadi songoni dia mo amang buru nami, do na buru nami. Ison pa sa ton nami mewa ulus ito nabu. Sa to matong pinoparmuna tujulon na riyon. Do ton nami songon hatan di situ tua. Pinatikon hutur ito pinidapian. Tusima amang umangalak ka amang buru nami na buru nami. Tusima na po tapar sa ulian. Apeon. Matutu. Una sa usum majujung. Una sa usum majujung. Iya. Una sa tu usum majujung. Nasorpi. Pasataw na dyan ang nasorpi. Ito sa di sosada. Di sosada. Serenay nasorpi tu son. Serenay nasorpi. Asik. Asa nga, asik ang kopi buru. Ato, so kanina, ngasik kopi na nasa pulupitu. Malato maulo lang mga lasiko. Jongjong maita. Masuk maita raja na mitulas solo. Solong nama. Iya. Alay raja nami mangido amin na pola iliaton na raja nami langsung mayat pehon. Na pola iliaton. Jaidos Ya, berata. pagasar kursion, pagasar. Anak naing hulos solong na main naroak. Pagasar sude. Asa do curata. Bohados nirohateng naroakku. Ala tahema waktuon. Molo tumpe hita hasuhuton. Hasuhuton nung asada do dua makatahon. Baruan no, asa tapasahat waka dong atubutan na disodon dengan sehali mahita makatai. Sada man ya godang na naroakku. Bohados nirohateng naroakku. Raja nami. Sadahata ma. Iya, sadahata ma raja nami. Mau date ma. Wala pami mahata tu raja hula-hula nami saluna. Molo tunggu joloi kami raja nami. Pergonggom mamu ya kai papu muna. Soni padohan nami tuha muna saluna raja ni hula-hula nami. Hubara kami kita kamu. asuhutan. Cok kita sadu ba. Hula-hula ta. Bola tanah hukum peho sino bena mukursimi. Jeso ni menor hakku. Anak ni dainang. Molo tungpe sada mana dua nom makatasi kami. Pasahat kami tuha muna. Baru pasahat kami. Usude no ngatubutan na jonate. Doa kabaruta sejada no. Arsata nate. Jenero aku sama tuita suhuton. Ido doa setada suhuton. Sama ahwa suhuton. Ido. Adi yang gimi jauh. Apa kamu sih? Jadi nang songoni madihita di namar dongat tubuh na adong di utaon paraba ajibata asa marnata pak kita rap don akan dongat tubuh ta songoni magoro-goro si kita rap jom meta sama tu amuna no tubuh nami jamba birna tu somajo hita pungua bos na sektor 34 tu somah hita mulai dari tadi pagi